Gitu, ada pendukungnya sih, pengutin nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di malam yang semakin gelap, kita ingin menelusuri tentang suatu kejadian kecelakaan PJKI yang kemarin itu terjadi. Terus sekarang kita berada di desanya mana sih? Ketanon. Disune Gempolan Dungwaru. Nggih. Niku kronologi ini tentang kecelakaan itu pripun, Pak? Ya kronologi ini pasti ya dari arahku ya apa barat sampai melintas ngene iki. Terus visi wis melintas terus bokonge bagian buri ya. Bagian belakang ya. Bagian belakang Di anu macet. Mungkin ya kena sembrani ini sepur iki ya iso. magnet ya. Nah, magnet iki. Tabrak. Niku rombongan ajenge tindak pundi to? Anu kok pirang-pirang napa rombongan wisata jeng teng Jatim Pak Malang. Nggih rekreasi katanya. Rekreasi nggih. Nggih berarti penduduk mriki mawon. Sebagian besar Nggih. Untuk kejadian perkara jam berapa? Jam 5 Pagi. 5.15 pagi. Masih pagi. Iya. Dari ini yang menjadi korbannya berapa? Seketika ning di sini 4 orang. Kawan ya. Terus akhirnya di skak tambah 1 itu total beritanya 5. Terus apa? Yang kemudi sopirnya bus itu katanya selamat kan? Selamat. Terus yang dari apa pengemudi penumpang dari kereta itu ada yang meninggal, ada yang luka enggak? Keretanya kosong. Kosong itu. Itu kan sepur pertama. Oh gitu. Nggih. Sepur pertama mau ke Surabaya. Jadi belum ada penumpang mungkin. Belum ada penumpang ya. Tasik enteng. Enteng gitu. Anter ya. Nggih. Jadi ini dia, ini bekasnya yang sampai ini ya. Niki nama bekasnya napa niki? Ini bekas ya. Nggih. Pripun ya? Berarti yang belakang nama bus itu ya diterak muter mriki. Diterak ke selatan ya sepure. Nggih. Terak bokonge. Parane ini Mas. Berarti pon Rene. mriki. Heeh. Nggih. Rene. Nggih. Heeh. Rene muter. Mantep neng. Mriki. Kamar mandi. Ya wis bokonge ning mancep ning kono iki wis. Bokonge bis maksudnya. Nggih. Jadi korbannya jatuh di ning sekitar kene iki. Ya wis nyudut ngene iki wis posisine bis. Wis bagian kena iki. Sangat apa? Tragis, Pak. Ya alhamdulillah enggak pas tengah. Seandainya pas tengah ya korban jiwanya semuanya pasti. Nggih. 41 penumpang ini. Isian telu ape, Mas. Tiga kendaraan itu nggih. Sing bis pertama wis lewat, bis kedua, iki bis ketiga ya masih nunggu di belakang ngono. Jan. Oh iya Mas lupa. Dereng kenalan. Pangakan. Kula Ropek panjenengan. Rahmat. Oh sami-sami R. Tapi ini juga ada yang aneh enggak? Pada Yang aneh. dengan mungkin kecelakaan tersebut ada sangkut pautnya dengan kondisi itu. Kalau yang agak aneh itu malah sejarah yang mana?
Ya. Mungkin kejadian kecelakaan ini kan banyak apa tumbuhan rumput itu. liar. Mm. Mungkin juga itu bisa jadi kurang fokus, tidak bisa telat. Yes. Terus ini ada yang agak ini juga. Gitu. Pohon. Ada pohon sebelah baratnya rel kereta api ada. Tidak bisa kalau satu. Kira sini kita mau mediatoran apa? Ya kita mediatoran atau jadah dulu lah. Jadah. Oke teman-teman, habis ini kita akan mujadah dahulu. Nanti kita akan muak pakai mediator. Mungkin ada yang terjadi atau ada sangkut pautnya dari kecelakaan yang kemarin barusan terjadi di sini. Ikutin terus perusahaan kami ya teman-teman. Pulang tabrakan iki mang. Sepeda motor. Iki ngarep MTS. Ngarep MTS. Anu sulit, Pak. Berapa di mana? Pulang ke truk. Borok. Nggih, borok. Pokoknya Borok iki kok wonten lare alit. kok diketahui terus digorono. Iya, paling borok. Tupan abang iki njenengan tingali. Nggak iso. Kita coba untuk menstasikan omong nggak iso bahasa Inggris. Kita setting dari depan ya, biar kalian lihat sendiri. Mudah-mudahan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Alamin. Dan ini energinya mulai datang. Seperti loading sekali. Kondisikan mas ya, belum. Oke teman-teman, kita kondisikan seperti biasa. Dipastikan kita tidak menaruh suatu benda apapun yang berada di sekitar area sini. Aman ya? Oke Mas. Yuk Mas Aris. Tenaganya sangat bagus.
Gus. Ini gini. Oh ini. Masuk ada apa? Minyak anjing lah. Ini. Tahu nih. Nah ini teman-teman, ini adalah sosok pengganggu yang mungkin menyebabkan terjadinya kecelakaan kemarin. Itu dari jenis apa Gus kira-kira? Ini kalau dilihat ini ada yang pusakanya ya. Ini bisa dibilang pulang geni ya. Tapi nggak tahu siapa pemiliknya mas. Oh itu ada pemiliknya? Tapi saya nggak tahu. Oh, iya. Maksudnya kalau misalnya ada pemiliknya gitu kan, dia memang di sini itu untuk mencari korban atau gimana gitu maksudnya? Wallahu alam, saya tidak bisa menjawab. Oh iya. Ini tidak bisa jawab saya. Wallahu alam. Kita itu menghukumi apa sesuatu itu sebenarnya bukan wewenang kita. Yang jelas ada yang. Setelah ini kita melakukan apa? Mediator menguak tentang cerita kecelakaan PJKI kemarin. Monggo. Oke teman-teman, habis ini kita akan melakukan mediator dan sakit biar kalian tahu lebih jelas secara detail. Nanti ada hal yang mungkin bisa kita tanya sama mediatornya. Saksikan terus penelusuran kami. Oke teman-teman, ini kita akan melakukan mediator dengan Mas Tony. Mungkin ada hal yang mungkin kita dapat atau bisa kita tanyakan perihal adanya mungkin ada gangguan dari makhluk lain yang menyebabkan kecelakaan kereta api di sini ya teman-teman. Kita akan melakukan mediator dengan Gus Rufik dengan Mas Tony. Ya. Tujuannya akan ingin menguak tentang servis itu, dan mudah-mudahan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Simbol di sebelah kanan, ini taruh dulu. Sebelah kanan ini taruh. Ini. Rahayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
saking bro. Iki kalih sinten nggih? Kalih sinten? Wis sapa kabeh ngene. Iki grup wong Grup kanca aku ya. Pengen ngertos kenapa kronologinya kok kata kejadian kecelakaan sama Ricky terakhir bis. Ora perlu roh. Kalau kerja ngertos istilahnya pripun. Ora perlu roh kowe. Nggih kudu ngertos. Kong. Jadi niku jenengan kodame nika. sampean kok samene iki? Heeh. Mbah. Tuh, Utuh. Lah kok iso menyebabkan kecelakaan teng mriki niku pripun? Sinten sing jarai? ora perlu ngerti kowe. Kudu ngerti, Mbah. Ora perlu ngerti. Istilahnya kenapa kok kemudian asal ngertos. Itu perkaramu. Gimana? Zaman gak ono ngerti, Mbah. Iso kesebab ning kene kecelakaan anak apa? Gimana? Sopo sing gawe? Pripun? Kowe kabeh itu perkaramu. Ora usah melu kowe. Nah, ora perkara aku pengen roh. Jangan pindah mawon apa pripun. Apa sampean pindah? Pripun? Lah sampean ganggu teng mriki. Kowe sapa wani aku? Alamnya boten sami. Jenengan iku. Iki kok. Boten sami. Jenengan pun melu-melu cawe-cawe. Lah pripun jaluk sampean pripun? Pindah piyambak apa dipaksa. Dipeksa menawa pindah piyambak. Kowe kabeh ngali yo. Aku ora temen karo kowe. Ora iso. Jangan pindah ya. Kowe sapa? Kalau baik pun pindah ya. Nek sampean ganggu warga mriki ya. Nggih kecelakaan mriki ya. Kowe tutu aku, kowe ora ngerti kowe. Kowe sanes dengan. Nah, nggih. Terus sinten niku, Kong? Sampean dudoe, Kong. Gusti Allah, kita jawabannya. Asal pundi?
tatak besi gitu. Oh. Kedai jenenge malah caget napa yoga. Rasa melu-melu perkara aku dhewe. Berarti lah perkara sampean berarti yo sampean sing ganggu. Nggih ngoten. Pindah piyambak ora dipaksa. Kowe ngetokne apa? Ngetokne bolomu. Pindah ya, Kong. Tak pindah purun. Pas ya. Pas. Juli ya. Iku enak tapi Ibu datang dengan to pindah mawon. bocah no. Aku jogo kene osi lho, madok kowe kok. Coba yang gini kayak lo. Bismillahirrahmanirrahim. Lo, Kong, Bidon nih. Halo. Niki jeneng ya. Mbah. Rahayu. Dan dikit apa? Nggih. Yo, Terus jaringan niku enten sakit paute kali kecelakaan wingi niku mboten. lha kowe arep piye? Yo ora iso. Jadi si tahu mungkin yang pertama mungkin gandenganmu. Bawaanku. Pindah ya. Ton. Kok punah ya? Mungkin ya. Karena Yang bukti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki nggih sinten nggih?
Wah, bedame to. Nggih. Pripun kok? Bedame kok tani nggih. Sing gawe ki sro kono ae. Lah ning kono to, Pak. Bene. Jawa sih kono, Jawa sih. Ini bisa dilihat Mas ya, ada apa? Kejanggalan di sini. Tolong sih. Wong panggah kok kono. Kan sing wau kan kalih. Berarti niku kalih nggih. Oh nggih. Iya benar. Ada dua tapi di yang satunya itu kayak musika tadi Mas. Oh, yang tadi satu. Yang satunya kan pusaka. Adik kakak. Intune tong budi ternyata toh. Wah, rong kok tebel iso. Tapi orang kok tega coba.
Ulah. Ndi gimana? Ini. Ini. Iya toh, rungkut toh. Susah. Terus ada nggak? Ini gil petik ya aku roh. Yang masuk ya? Yang. Coba. Oh, belum masuk yang kebonan ini kok. Oke teman-teman, ini dari kota Mas Tony tersebut sudah menarik benda pusaka yang berada di kawasan sini. Tadi Gus Rofik bilang ada 2 teman-teman ya. Dan ini teman-teman masih mencarinya. Dan tadi ditarik oleh kota. Rungkut yang angel aku pegel gitu. Masuk ya, Bang. Rupanya dari kota Mas Tony belum di ini ya, belum mau dikembalikan ke asalnya, jadi agak sedikit sulit. Dan itu teman-teman masih mencarinya ya. Tadi benda pusakanya dijatuhkan oleh Gus Rofik ke sana. Dan lumayan sulit sih teman-teman, soalnya dari tempat juga ini banyak rumput-rumput yang rindang. Gede. Banter. Untuk sekedar cerita ya teman-teman, ini kecelakaan kemarin menewaskan 5 orang, dan terjadinya kecelakaan itu jam 5:15 masih pagi. Tadi saya berbincang-bincang dengan warga sini, katanya juga kejadian ini memang sangat tidak diduga. Rungkut toh. Sepeda, Pak. Nggih, Pak, nggih, kedap malih. Nggih. Ini sekarang jam berapa ini? 11.40. Bentar lagi ada Kedap malih, Pak. yang lewat. Nggih. Dan itu dibantu juga dicari dengan warga sekitar ya teman-teman. Nggih.
Pak ceclik nih gini, darah gini. Biantar, Pak. Antar, Sok. Angel setengah mati yo. Piye? Gimana Bos? Angel. Saya Mas, santai-santai. Yang punya kan di Mas? Endi? Temu? Berarti kantor sini kok. Loh, wes laku. Nggih, coba ya. Mas metu. Oh. Ini datang lagi, Bos. Ini Mas, kamera mendekat Mas. Iya, iya. Yuk. Ah, ini. Bacang ini, Mas. Ini sing keri tenaga gede. Minyak. Wis. Ya, terus power ya. Oh ini ya, ini Gus. Cek ben tenang ya. Melawan deh. Tapi bisa cekel ya. Dan ini rupanya makhluk yang berada di sini sangat banyak sekali, teman-teman. Tubuhmu dia tuh. Tubuh. Dia netralisir ya. Genjot atau genjot kereng. Gue baru itu gua. Oh nggih. Kristal ya. Coba Gus. Kristal. Coba ya. Tutu. Tak dile kurun neh, aku nderek kaca. Dia tenaga iki kok ya. Sing tak cekel ya. Sepure kolor ya. Sebentar nasa. Sebentar. Tuk minggir ya. Tuk minggir ya. Medun ya. Medun. Udah kok nggih. Regane wekdal terbatas. Kong. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula suwun Mas. Dinetralisir genjo anu beri gua. Abot tonton aku kok ya. Ngopong iki petengkisan kok. Gimana Gus? Melelahkan Mas ini, anggap ini. Iya. Ini tenaganya powernya sangat besar. Coba dinetralisir habis itu dibuang. Oh iya. Mudah-mudahan bisa dibuang ya. Dan ini Gus Robek menetralisir. Tahu kan ini nyedot dulu Pak. Oh iya. Nah, kamera bisa lihat ya. Iya, iya. Ini kan udangnya hidup. Iya. Iya, makan tuh. Iya. Nah tuh.
Iwang ngono gojek tanganku jo. Kayak nek sing liwat teh. Iki gede tenaga nih. Cekelen tanganku. Saya. Ini lumayan berbahaya teman-teman. Iya. Kereta sudah mendekat dan Tahu kan, Mas? Gus Rufik. Awas di belakang Gus Rufik ya. Iki tenagane gede ya langsung. Nanti Sepur ya. Gus Rufik ke sana. Kok tiba sisi cano iku malah anu wis mbek. Kereta Mas. Kene lho. Ewang ngono gocek kene. Timbang mlayu lagi. Melayu barno aku. Ditahan tok nih. Daripada pelayan. Wah kaya ngene lho. Gede nanti tenagane. Kita iya barang sing nganyal nih. Saya sabar ya. Apa? Saya seliwat kok baru lagi adem kecil nih. Untuk teman-teman di rumah Munting lah sabar. Iya no. Ini adegan ini bukan Ya, direkayasa musuhnya teman-teman. pasti. Soalnya dari energi yang benda ditarik oleh Gus Rufik barusan besar sekali dan keadaan di sana ada kereta datang, nanti kalau tidak dijaga seperti itu kita tidak menginginkan adegan-adegan kejadian-kejadian yang mungkin menimpa tim kita ya teman-teman. Karung bae sik satu cari toni ya. Was. Kilo saya kan interaksi lho kan. Ya toh, apa gepuknya sih, apa ngutip nih? Asal-asal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Kocok terus Muhammad. gede lho. Alhamdulillah. Wah, ngene. Entuk tenaga gede iki dia apa yang njaluk pangan neh. Karepe. Itu. Aduh gen wedi. Gen gagal. Masalah. Nah, wes. Asem. Yo wes. Ini wujud dari makhluk yang menjengkelkan ini teman-teman. Heeh. Alhamdulillah kita bisa menangkapnya. Oh, celok. Oke Mantap, teman-teman, mantap. terima kasih banyak atas perhatian kalian. Terima kasih banyak juga sudah mendukung kami. Saya di luar. Dukung video kami agar video kami lebih berkembang lagi dari sebelumnya. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.